Lixile nhlikani lipelile vamakwerhu vangani va kolaka kanala hina ke la Big Love Gospel Music, kasi ke nyamuntlha ke hi mukela swakudya swa tindleve kumbe ke swakudya swa matihlo, va hi ta vulavula na n'wina ke hi vonisana ke hi nyikana tsatsiyo ke hi nyikana mapima tindlela to hambanahambana eka leswi ke hi vulavulaka hi swona ke exikarhi ka video leyi ke kusula nyamuntlha. Kasi ke vamakwerhu vangani ke hinkwaswo ke swa pfumeleleka leswaku mi veka mavonele, mu tlhela mu komentara, mu subscribera ke, mu tlhela mu forwarda nga ku party hlara. Kasi ke vamakwerhu vangani ke nyamuntlha ke hi ta vulavula ke nhlokomhaka leyi ngo ku tiyisela. Ku tiyisela. Wa swi tiva na wena makwerhu ke lana u nga kona leswaku ku hava xin'wana na xin'wanyana ke lexi ku cincaka ke xi nga lavi ku ku tiyisela. Hinkwaswo swilo ke leswi u swi endlaka wena ke swi lava ku ku tiyisela. Swa nonoha, swa vava, swa vavisa, a swi tsakisi, swi lava ku ku tiyisela. Loko u hanya exikarhi ka misava leyi, swi lava ku u tiyisela. Hikuva loko u nga tiyiseli, wena u tshama na u tsanile, u tshama na u dabadaba. Ku hava ni xin'we lexi u nga ta ku wa xi endla u xi hlula, loko a nga ri ku tiyisela. U nga hanya wena ni nsati wa wena ni nuna wa wena endyangwini wo karhi, mu hava hi mu hanya hi tiholova siku rin'wana ni rin'wana. Kambe loko mi nga lehiselani timbilu, ku nga vi kona ku tiyisela emahlweni ka swiphiqo swa n'wina vambirhi, ku ta ve ku lirhandzu leli ki la ku kala a ntiyiso, ku ta ve ku lirhandzu leli la ku a li xuveki, hambi loko xo famba xi fambile, a ni na mhaka na xona, i maxanisani, i hluphasi, ni loko xi famba, famba hluphekile, u ta va hlupha phambili, sala hluphasi, u ta sala u va hlupha van'wanyani. Kambe loko ku na ku tiyisela phakathi ka swiphiqo, swirhanganya, tixaniso, makhombo, u ta hlula, hikuva a nyimpi leyi u dibanaka na yona yo biha, yo karhata, ka yi nga ku tsakisi evuton'wini bya wena, a yi humeleli wena ntsena, yi humelela emisaveni hinkwayo. Kambe loko u nga tiyiseli, wena u ta tirha wu lowu wa muhanya wexe, wa ku u tiva ta wena ntsena. U hanya la wena ntsena, a wu na xaka, u xikalamani. Kambe hi ku chava a tinyimpi loko ti ku hlasela, hi ku chava tinyimpi loko ti ri kona, hi ku chava ku lwa u tiyisela. Tiyisela makwerhu, u ta hlula. Ku hava nyimpi leyi u nga yi lwaka u nga tiyiseli. Hambiloko swi vava swi ku yini, tiyisela, u ta hlula. Makwerhu wanga wena u nga vukatini, na swi tiva swa ku a vutomi bya wena, nuna wa wena, ndyangwini wa wena a li ko kahle, a li fambi kahle. Ku ta ka minkarhi mi tshama hi tiholova, tiholova leti nghenaka hi tindlela to hambanahambana. Kambe a loko ti nghena hi ndlela leyi, wena se wa swi tiva swa ku loko se swi phinda u ta zama hi ndlela leyin'wanyana. Kambe naswona na u zama ku tiyisela, na u cinca maencele, u ba hi ndlela yin'wanyana, kambe na u tiyisela. Leswi n'wi holovisaka la ndyangwini swi nga ha endleka swona se swi tsanya, swi tsana wena hi ku tiyisela ka wena. Swi nga tsana swilo leswi swi endlaka leswaku wehe u hatla u godola, swi nga tsana swilo leswi swi ku endlaka leswaku wena u hatla u ve dabadaba, swi nga tsana swilo leswi swi ku endlaka leswaku u hela matimba loko wena u tiyisela. Swin'wanyana swilo swa ta swi tela ku ta ku ringa, kambe na swi swi tiva leswaku wena hi ku tiyisela ka wena u ta swi hlula. Swin'wanyana swilo swa ta ku lava ku twa leswaku wena kahlekahle wena u tiyile kumbe u dabadaba. Loko swi ta swi kuma leswaku wena u tiyile, swi ta tlhela endzhaku, hambi ku ringa swi nga ta ringisa. Hikuva nala a tshamele ku ringa, a ringa loyi wa ku kala a matimba, wa ku kala ku pfumela, wa ku kala ku tiya. Kambe wena loko u tiya, u tiyisela mahlweni ka tinyimpi, mahlweni ka tiholova, mahlweni ka swivavu, mahlweni ka tixaniso to hambanahambana, wena u ta hlula, hikuva a swi sunguli hi wena, swi gami hi wena ntsena. Swi tele ku ta ba swi tlhela swi hundza swi ku siyisa xisweswi. Kambe tixaniso leti ku xanisaka nyamuntlha ti ta ku xanisa, kambe ti ta hundza. Loko wena u tiyisela, u ta hlula, u ta hlamarisa vatiko, u ta hlamarisa vaakelani, u ta hlamarisa tinxaka. Loko u tiyisela. U nga tswali n'wana u n'wi tswala u n'wi wundla a kula u kuma swa ku yena i maxanisani laha ndyangwini u nga khomi ku dlaya i n'wana wa wena tiyisela u n'wi dyondzisa tiyisela u n'wi komba ndlela mundzuku a suka a nga cinca a ku endlela swilo swo nghazi swo hlamarisa ni vamatiko va nyima hi le va tikhoma masenge va tikhoma tinhloko va tikhoma ni makatla. Hi ku a va nga tshembi leswaku ka kunene a nga cinca n'wana wa wena. Tiyisela. Tiyisela exikhongotweni xa wena. Tiyisela minkarhi hinkwayo, siku rin'wana ni rin'wana, tisonto hinkwato, masabatha hinkwawo. U nga ku loko u khongela nyamuntlha, nyamuntlha u nga hlamuriwi Xikwembu xa wena. U nga ku loko u khongela vhiki leri li hela, u nghenela vhiki rin'wanyana li hela, u nghenela n'hweti yin'wanyana li hela, u nghenela a lembe rin'wanyana li hela, u kuma swa ku wena a wu hlamuleki. Khongela u tiyisela. Xikwembu xi ta hlamula xikhongelo xa wena. U nga nyimeli siku ni nkarhi, u nga nyimeli siku ni vhiki ni n'hweti kumbe lembe. Wena khongela u kombela ka Xikwembu xa wena, Xikwembu xi ta hlamula. Ntsena swi lava ku tiyisela. Tiyisela ka ndlela leyi u fambaka eka yona. Ina, a mpfhuka wu lehile, kambe leswi u nga za u khoma gandzo ro sungula, lana se u yaka kona se kusuhi. Tiyisela ndlela yoleyo yi fambe, u ta ya fika. Khoma magandzo lamakulu yo leha swinene, u tiyisela hambiloko u karhala. Tiyisela hambiloko ku na a tindlala endyangwini wa wena. Tiyisela na u lwa leswaku u lava ku hlula a ndlala ku va u kuma xo dya. Tiyisela u ta hlula. U nga twa ndlala nyamuntlha, u twa ndlala mundzuku, u twa ndlala mundlwana, kambe mundlwana wa se kumbe ndzeni ka ntlhanu wa masiku na mambirhi u nga kuma swakudya swa ku xurha loko u tiyisela. U nga pfumeli ndlala ku loko yi ku xanisa yi ku rhuma ku u ya teka swa vanhu. U nga pfumeli ku ndlala yi ku xanisa u rhukana hi Xikwembu xa wena. Tiyisela, u lwa ku swi lava u swi kuma, u badla, u nga vona u nga gweti nchumu kambe u tiyisela. Laha u karhalaka kona hi laha se u nga ta sungulaka kona ku hlula. Tiyisela, u nga tsani. Laha u twaka kona torha u kala ni mati yo phuza, mati ma hela mzimbeni hi nyuku lowu chivirikaka. Tiyisela. Just fight for your future. U ta hlula nyimpi leyi u yi lwaka loko u tiyisela. A ku na nyimpi leyi u nga ta hundzaka eka yona u nga ta yi hlulaka loko u nga la ku tiyisela. Hlangavezana ni swilo swo biha hi dyambu swo khatha ngopfu swinene kumbe mavabyi. Khongela eka Xikwembu u zama tindlela ta ku hlula mavabyi. U nga rhukani Xikwembu xa wena. Tiyisela u huwelela ku vutomi leri ni nga na lona a hi lona la ku hluriwa hi mavabyi. Vutomi leri ni nga na lona a hi lona la ku ni ta kanganyisiwa hi mavabyi. Tiyisela, everything will be okay evuton'wini bya wena. Tiyisela, u lwa ku va u hlula na ku tiyisela. Kasi ka vanghani ke hi tihi nhlokomhaka yoleyo ku tiyisela? Ku tiyisela ke loku ke ku endlaka leswaku ka tinyimpi tin'wana tin'wana leti u hlangavetaka na u dibanaka na tona ke swi lava ku u loko u hlangavetana na tona ke ku va na to kuma na ku tiyisela to kuma na ku u tiyile wena leswaku ti nga koti ku ku pharheka na ku wisa ni ku hlula. Kasi ke vamakwerhu ke hi nga tsima kwala ke a nhlokomhaka nyamuntlha ke kasi na mi rhamba hinkwenu ke n'wina ke vachayi n'wina ke mi endlaka swiboho swo karhi ke swa ti mayelana nini ni mitlangu yo karhi ku nga ve ku chayi tinqambi ku nga ve ku cina kumbe mahlekiso ku hlekisana swin'wana swin'wanyani kumbe i muchadu ku hina ya kumeka ku hi filima ra muchato ya kumeka ku hi mafoto kumbe swifotwani swa ma. Swa ku fana njhe swifotwana swa mapasi hina ya endla swa ku fana ni leswo kasi ke ya mu rhamba ke hi ka nomboro leyi ya 84 37 39 38 doji hi tlhela hi vuya ka leya Movitel hi ku 87 99 39 38 doji hi tlhela hi phinda ka leya ya Vodacom 84 37 39 38 doji hi tlhela hi vuya ke futhi ka leya Movitel hi ku 87 99 39 38 doji ya kumeka le ka ma Facebook ke ka Facebook ke i Big Love Gospel Music hi tlhela hi vuya ke futhi hi nghena le Ka YouTube ke kwale na ku namuka i Big Love Gospel Music hi vuya ke le ka TikTok le Big Love Gospel Music kasi hinkwako ke ma hi kuma ka ndlela leyo ke ya Big Love Gospel Music kasi ni ka timbhoni ta ke hi nga ti haxa ke futhi ma kota ke mu hi kuma eka tona kasi ta vula i ku salute.